di ateueh nikmat iman, leubeh rayeuk di ateueh nikmat Islam nyang seuring tuwoe geutanyoe, yaitu nikmat neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Gara-gara geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, tapatéh keu Allah, bak patéh nyan keuh geuboh nan iman. Tapatéh keu Allah, tapatéh keu Nabi. Alheuh nyan tameuagama deungon agama Nabi Muhammad, agama Islam, itulah nikmat Islam. Dudoe nibak nyan geuboh nikmat nyang laén lé Allah keu geutanyoe, teumasok nikmat umu, nikmat sehat, nikmat rezeki, nikmat keuseumpatan geutanyoe tahadir bak teumpat nyang mulia nyoe, teumasok malam nyoe geubri ujeuen lé Allah. Jadi ujeuen nyoe doa, na dua macam doa. Na doa bil maqal. Doa bil maqal takheun qaulun perkataan, nyan tameudoa. Na doa bil hal. Ya, lagée dakwah Nabi, dua macam dakwah Nabi. Na dakwah bil maqal, na dakwah bil hal. Bil hal nyan tingkah laku sidroe ureuëng nyan dakwah. Meunyoe meunan doa, na doa bil hal. Tanyoe malam nyoe pakon itôh ujeuen, doa. Ureuëng Beureumbang geumeudoa beuitôh ujeuen malam nyoe. Hana Teungku, soe peugah hana, yoh gohlom ujeuen ka geukheun lé ureuëng awai, "Sedia payung sebelum hujan." Ka awai meulat-lat payong ka bunoe uroe ka. Jadi sama dengan ka siap keu ujeuen. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, le pujoe dan syukur keu hadirat Allah, seulaweuet serta saleuem saban sabe hana pre-pre, geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Allah, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, beuneupeutroh lé Allah keupada Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga kepada keluarga dan para sahabat, juga kepada seluruh tabi' dan tabi'in, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman yang mulia, mudah-mudahan beumulia gurée-gurée geutanyoe, pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan-pimpinan balée-balée beuet, juga yang mulia dan yang terhormat kepada imum syik masjid, imum meunasah beserta imam dusunnya. Yang mulia dan yang terhormat Bapak Geuchik geutanyoe, baik Geuchik jinoe atau Geuchik awai, beserta perangkat desanya. Yang mulia dan yang terhormat Ketua Pemuda dan seluruh para pemudi nyang na lam gampông geutanyoe, juga kepada panitia dakwah beserta jajarannya, yang mulia dan yang terhormat Imum Mukim, kepada unsur Muspika meunyoe na hadir, juga penghormatan lôn tuan kepada seluruh aduen adoe lôn tuan, ureuëng syik lôn tuan, hadirin wal hadirat yang ka berhadir. Yang terakhir, kepada teungku protokol nyang ka geuhôi nan lôn tuan. Geutanyoe malam nyoe nyang hadir nyoe sama-sama dalam rangka taperingati Maulid. Jadi, i Aceh nyoe aneh Maulud i Aceh. Bak gob di Jawa hana lé Maulud inoe hat, ka abéh. 12 Rabiul Awal lheueh khauri ka abéh urusan. Geutanyoe di Aceh 4 buleuen Maulud. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Nyan ban cinta ureuëng Aceh keu Nabi, sabe-sabe geupeugét Maulud. Nyoe tatakot ukeue bak meupakat-pakat lom sampai lam puasa mantong Maulud. Jipeugah lé ureuëng hanjeuet tapajoh khauri, tapeugét malam. Ya, meunan. Ka, meunyoe bak gob hana lé khauri Maulud. Itulah yang membedakan Aceh dengan ureuëng laén. Ya, neukalon kan? Geutanyoe ureuëng Aceh watée meukawen na ba ranup, ranup, sebab ureuëng Aceh pajoh ranup. I gob di Jawa teungku hana nyang ba ranup. Ya, peue taneuk ba teuma. Bumbong karet? Ka? Meunyoe meunan, hadirin yang dimuliakan Allah, pakon geutanyoe sabe-sabe tapeugét mulod? Tiep-tiep thon tapeugét mulod, mulod sabe-sabe lagée nyoe. Padahai rata ka tapeugét mulod, peugét dakwah. Rupanya tapeugét mulod nyoe itamong dalam rukon iman geutanyoe. Tanyoe ureuëng nyang meuiman, rukon iman, daerah nyoe padum ka rukon iman? Mantong gét. Rukon iman geutanyoe na nam peukara. Nyang peurtama, iman nyan dua macam iman. Kan? Nyang peurtama, dua boh nyoe beutameuiman, meunyoe hana tameuiman dua boh nyoe, han sah iman tanyoe. Nyang peurtama, amantu billah wa bima qalallah. Kalau dalam masalah nyang meureumpok jameun kan? Amantu billah, tapatéh keu Allah. Wa bima qalallah, dan tapatéh peue nyang geuyue lé Allah, peue nyang geutham lé Allah. Nyan iman. Ka saboh. Nyang keudua, iman geutanyoe amantu bir rasul wa bima qalar rasul. Patéh keu Nabi dan patéh peue nyang geuyue dan nyang geutham lé Nabi. Meusti tapatéh keu Allah mantong. Hana tapatéh keu Nabi, han geutueng iman geutanyoe. Tapatéh keu Nabi mantong, hana tapatéh keu Allah, han geutueng iman geutanyoe. Meunyoe meunan, peue ata nyang meunyangkot ngon mulod? Meunyangkot ngon mulod, nan deungoe mi? Hai nan deungoe? Ha, peue lalée droeneuh ngon aneuk miet? Gara-gara aneuk miet bloe kueh nyan. Ka? Jinoe meunyangkot deungon mulod. Tapatéh keu Nabi, meunyoe meunan ureuëng hana patéh keu lahé Nabi. Keu Nabi lahé han geupatéh, kiban cara geupatéh keu Nabi? Meunyoe meunan teungku ureuëng han patéh mulod, peue ata mulod nyan? Maulid. Arti maulid, barang yang dilahirkan. Peue ata tapeulahé? Oh, lahé aneuk, ka keuh lahé aneuk teuh maulid, berarti lahé aneuk. Meunyoe maulid Nabi, berarti nyang geupeulahé na Nabi. Maulid. Han seb apui. Mahayun tu. Aci neupeu beuet lam efek bah beuet lam cutuk sang muhu-muhu. Ié lé, ié treun. Apui han seb. Han seb apui karu ni, meunyoe leubeh apui cit payah plueng mandum. Teubak ujeuen nyoe sang ka bulut beu ujeuen. Aci neupeu beuet efek lam beuet sang. Kon su thon hana gét, su lông hana paih. Ka? Meunyoe meunan ureuëng nyang han patéh beungéh keu mulod Nabi, artinya beungéh keu lahé Nabi. Meunyoe keu lahé Nabi beungéh teuh sama dengan ujong beungéh keu Nabi. Ureuëng meunyoe beungéh keu Nabi teungku murtad. Murtad. Meunyoe meunan beungéh keu mulod Nabi sama dengan beungéh keu lahé Nabi, murtad. Meunyoe meunan bak mulod nyoe hana mayang-mayang tu. Hana mayang-mayang. Itamong dalam rukon iman geuta. Nyan neukalon bak patéh keu Nabi kan ka patéh. Pakon tapeugét mulod, pakon tapeugét acara lagée nyoe, ngak tadeungoe ceurita Nabi, ngak tapatéh keu Nabi. Nyan neukalon. Maka hadirin yang berbahagia, keu tanda ureuëng meuiman. Ya, meunyoe ka tameuiman, ci neukalon meunyoe ka meuiman. Meunyoe dalam Al-Quran, "Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas shalah wa mimma razaqnahum yunfikun." Ureuëng meuiman. Geupeugah lé Nabi, tanda ureuëng meuiman saban lagée eungkot lam laôt, eungkot lam ié, tacok eungkot nyan tapeuteungoh u darat. Watée tapeuteungoh u darat, imeulawan-lawan i darat. Watée imeulawan-lawan ka hék imeulawan-lawan, tacok eungkot nyan tatiek lam ié lom. Susah peue seunang? Eungkot tatiek lam ié susah peue seunang? Seunang. Pakon seunang? Karena ié nyan teumpat eungkot. Meunyoe meunan tanyoe na posisi droe maséng-maséng. Tacok eungkôt tatiek lam ié seunang kareuna ié teumpat eungkôt. Tacok keubeue taba bak binéh kubang. Na payah kheun bak keubeue dipersilakan pak keubeue lôb lam kubang? Hana payah. Pakon? Kareuna kubang nyan teumpat keubeue. Ya kan? Teumpat droe maséng-maséng. Alèh nyan lôn tanyong bak droeneuh, bui pat teumpat? Ha? Lam kotak. Bui. Ibu kenal babi, Bu? Bui pat teumpat jih? Teumpat bui lam uteuen. Meunyoe meunan bui Teungku han item jak bak jih, jih galak bui lam uteuen, Bu. Ka? Meunyoe meunan ureuëng meuiman, ureuëng maksiet na teumpat droe maséng-maséng. Ureuëng meuiman tacok taba bak teumpat ibadat seunang geuh. Tapakat u meuseujid, adak jeuet bék teubiet-teubiet lam meuseujid. Pakon? Teumpat geuh. Tapakat bak majlis taklim seunang, tapakat bak zikir seunang, tapakat bak dakwah seunang. Pakon? Teumpat droe. Maka geutanyoe lam malam nyoe ka lagée eungkôt, maken itoh ujeuen leubat, maken lam ié nyan taplueng. Pakon geujak laju-laju ureuëng, walaupun ujeuen bulut, teumpat geuh. Meusti tamupakat meunoe geutanyoe di gampông Beureumbang nyoe. Tagunci pintoe meusti, pintoe rumoh mandum. Ubena pintoe pageue tagunci kan, tapakat teuk lét bui tu. Talét bui ramé-ramé, tabuka pintoe meuseujid. Taparoh bui beuilôp lam meuseujid. Eh, ilôp. Ha, ya. Pakon? Karena meuseujid kon teumpat bui. Bui teutap imita uteuen, ilôp lam uteuen. Ha, ni, meunyoe meunan ureuëng nyang han tem seumayang, tapakat jak u meuseujid, nyang keu lagée tapeulôp bui. Kon teumpat. Tapagab keunoe, tapagab keudeh, takheun lagu, tadakwah, hana makna ju. Ya, meunan. Ya, dia. Allah geukheun, "Innal ladzina kafaru sawaun alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun." Sesungguhnya mereka yang sudah kafir, meunyoe jih ka kafé, "Innal ladzina kafaru sawaun," kheun Tuhan, saban. Buta saban, "A anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun?" Adakah mereka diberi peringatan atau tidak? Boh na tabi naseuhat atau hana? Ujong jih puta geupeugah Tuhan, "La yu'minun," han meuiman. Adak beutanaseuhat lam punyueng tapruh, teutap jih han meuiman. Meunyoe meunan nyang model han patéh Teungku, beurangkapeue jih tapeugah, teutap han patéh. Han patéh. Watée lôn meuceukat that nyoe keu bui, cit deungoe. Nan deungoe dah. Watée lôn meuceukat keu bui that nyoe, entah lôn peugah ureuëng nyang han tem jak meuseujid, nyang han tem jak bak beuet, teuh tapakat jak lagée bui, teuh takheun meunan na gasa. Ha? Gasa kan? Cit gasa, kan gasa ku. Na nyang gasa lom kheun Tuhan. Leubeh parah geutanyoe manusia nunggu, leubeh parah geutanyoe daripada bui ngon asée, leubeh parah nyoe. Meunyoe hana tapatéh lagée kheun Tuhan. Sineuk Allah kheun puta kheun. "Lahum qulubun la yafqahuna biha." Kan sering dengar ayat nyan kan? Ureuëng nyang mereka itu, lahum, bagi mereka itu, qulubun la yafqahuna biha, geubi até hana ipakai, hana simiké ngon até nyan. Geubi mata la yubsiruna biha, han item kalon. Geubi punyueng la yasma'una biha, han item deungoe. Ujong jih puta geukheun Tuhan. Ulaika kal an'am. Mereka itu seperti binatang. Man bui nyoe binatang? Nyoe, ha, lagée binatang. Geutamah hai Tuhan. Bal hum adal. Leubeh sesat. Mak teuh geukheun leubeh sesat nyan, bahasa nyoe leubeh paléh jih daripada binatang. Bal hum adal kheun Tuhan. Leubeh paléh jih daripada binatang. Aci neu teungku lôn buktikan nyoe paléh geutanyoe ngon binatang. Hai. Sidroe ureuëng nyoe cuntoh, di gampông Meunasah Beureumbang, sidroe ureuëng inong geurah ileue aneuëk geuh, aneuëk SMA jak sikula agam. Teungoh geurah-rah sileue teungku kan, geukalon teuk lam gantong sileue ka meupunjot lam plastik. Geubeudôh geucok lima geu-eu puta nyoe, geu-eu lagée sira. Tingat geupat ipajoh boh amplam putéh. Sira-sira hana iboh lé ileue. Geucok geubuka lima, geurasa. Watée geurasa teungku maméh kon, masen kon. Nyoe saka kon, sira kon, puta ilée. Rupanya bak geuduek-duek nyan tingat geuh, "La ilaha illallah sabu-sabu sang." Seubab na geu-eu bak TV sabu-sabu. "Alah ya Allah, aneuk lôn ka ipiep sabu-sabu. Oh Tuhan, pakri lah ya Allah Tuhanku. Wak jok jih bak beuet jameun, kujok jih bak sikula, ka ipajoh sabu-sabu. Oh Tuhan." Rupanya dudoe woe geujok teuh bak yah. Hai ho neuh, neueu sigam tanyoe ka ipiep sabu-sabu. Ban geucok lé yah geu-eu hu muka yah. Geupreh ju jih woe. Meunan iwoe teungku geudong yah bak babah pintoe geutumpang keuieng yah. Geutanyong bak jih, "Pane kawoe kah?" Iteu'ot lé aneuk, "Woe bak ngon, Pak." "Ngon toh?" "Ngon." "Ngon toh?" "Bak Sidin." "Sidin toh?" "Sidin." "Sidin toh?" "Sidin, Sidin Bang Leman." "Ma keuh. Kurang aja kah?" Kuta lé pak nyan. "Sipak keu ma keuh. Bu kubi lhok ka lakée. Kujok kah bak sikula. Uroe malam kumita raseuki. Kupeurayeuk kah, kubi eumpeuen keu kah. Rupanya sabu-sabu ka pajoh." Puta lé pak nyan, "Puta-puta ma keuh. Lagée bui kah." Nyan geukheun lagée bui kan? Nyan watée geukheun lagée bui kah. Aci teungku bayang siat, meusti teukeudi likot rumoh geuh nyan na bui, kiban peurasaan bui. Ya kan? Iteu'ot lé bui likot rumoh. Oh, bék neuk tudoh-tudoh kamoe pajoh sabu-sabu beuh. I kamoe meurukok hana kamoe piep. Ikheun lé bui sabe-sabe bui ka bloe peurtama tateuk rumoh-rumoh ma geuh. Ha ni, leubeh parah geutanyoe ngon bui. Imeu'en chip. Imeu'en chip ngu. Teungoh imeu'en chip nyan geu-eu lé yah hai. Geukheun lé yah hai. Hai. Ubena ulama-ulama mandum ka geupeuhareuem chip. I teungku tiep malam bak dakwah geupeugah chip. Bak khutubah Jumaat geupeugah chip. I kah mantong ka meu'en chip. Lagée asée kah. Nyan lagée asée keuh. Nyan meunyoe na asée yup moh kiban iteu'ot lé asée. Ai. Bék meutudoh kamoe, boi kamoe meu-HP hana. Ya kan? Aneuk droeneuh meu'en chip, jak tudoh-tudoh kamoe. Ha, neukalon leubeh parah aneuk geutanyoe, leubeh parah geutanyoe nyang han tapatéh peurintah Allah daripada binatang. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, bék lé nan deungoe nyoe. Ka? Nyoe sang lé speaker ka jeuet tasut plastik keudeh ngon raya su. Hana lé ujeuen kan? Hana ujeuen lé kan? Oh, ka ureueng thon. Ha, sut keudeh. Ha, silak, ha, glah su. Ha, benar. Ijih meunyoe meubalot meunan lagée tanyoe toh geunteut keunan. Teutoh geunteut meunyoe lam ija tho gét geude su, su geunteut. Meunyoe lam ija bulut, ah. Lagée ureueng keuneuk maté tu. Nya, leuek kan, cong bak u ku até kutru kan. Kukutru geng. Kukutru gu, roh geude, cong bak u, tacok leuek tapeutoe lam tem. Kukutru geng tu. Kaméng ku nyoe meusu biasa, mbek, mbek, mbek. Aci neucok kaméng culok lam guci, peng, peng, peng. Kadang-kadang isut thon. Ka? Meunyoe meunan, malam, ya, ka raya tu, no. Malam nyoe, meunyoe taceurita keu Maulud, ka seuring tapeugah, tapi tapeugah cit iuk sapat. Tapi sang meunoe hana mangat até lôn meunyoe hana lôn peugah keuleubihan gampông geutanyoe Meunasah Beureumbang. Peue keuleubihan gampông tanyoe? Keuleubihan gampông Meunasah Beureumbang nyoe Teungku na lam kitab. Nan teupeue beureukat? Nyan droeneuh tinggai hinoe nan teupeue keuleubihan gampông. Ilôn kan ban lôn teupeue keuleubehan gampông Meunasah Beureumbang, ya Allah, uman hebat that Meunasah Beureumbang. Adak meukon ka tinggai lôn tualang cut lôn jak duek keunoe. Puta keuleubehan gampông tanyoe ci neueu lôn peugah nyoe. Dang-dang tapeugah keu Maulud. Ka? Dalam donya nyoe, Teungku, lam donya nyoe, na teumpat nyang ibeudôh cahya teumbôs ban tujoh lapéh langét. Ibeudôh cahya teumbôs ban tujoh lapéh langét, dan Meunasah Beureumbang nyoe iteubiet cahya nyan. Na cahya di gampông Meunasah Beureumbang, ibeudôh cahya nyan teumbôs ban tujoh lapéh langét nyang na deuh kalon malaikat. Makhluk laén han deuh ikalon. Pi malaikat deuh geuka, nyang keujeuet meunoe peugah Tuhan. Na nyang deuh geukalon lé malaikat, han deuh ikalon lé manusia. Deuh ikalon lé binatang, han deuh ikalon lé manusia. Deuh ikalon lé manusia, han deuh ikalon lé binatang. Ya, meunan peugah. Contoh, deuh ikalon lé binatang, tapi han deuh ikalon lé manusia. Keunan manok sigoe-goe bak rumoh geutanyoe, manok teuku'uek baroekon, u, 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 roh geudeh. Tapi na manok teudong meukrok-krok keunan. Meutikui, krok. Tapi keu peue ka keunong peunyakét manok. Rupanya dudoe tajak cukéh-cukéh ka teuga lom. Nya, rupanya manok nyan deuh ikalon po keuneuk maté. Po manok keuneuk meuninggai, nam padum uroe teuk keuneuk meuninggai. Iteupeue lé manok nyan han jeuet ipeugah. Pakon han jeuet ipeugah? Meunyoe jeuet ipeugah, awai meuninggai jih ngon po. Ka? Meusti beudôh manok jak peugah bak po, "Droeneuh dua uroe teuk meuninggai, taseuôt kah seupôt nyoe." Apa ya puyoe kée ma aku. Na nyang deuh ikalon lé manusia, han deuh ikalon lé binatang. Lagée seumacam kasyaf. Allah na geubi iéleumé keu manusia, iéleumé kasyaf. Na tom deungoe iéleumé kasyaf? Na mi? Hana. Ureuëng nyang na iéleumé kasyaf nyan geuteupeue keujadian ukeue, Teungku. 10 thon ukeue, 100 thon ukeue, ka geuteupeue. Lagée contoh Abu Ibrahim Waila geupeugah Tuhan. Abu Ibrahim Waila, Teungku, na tom neujak Waila? Lôn ka lheueh lôn jak bak kubu Abu Waila. Na lôn jak pidato ka dua goe bak gampông Abu Ibrahim Waila. Jadi lôn kalon teuk na lorong saboh. Lorong lam blang geudeh, rayeuk lorong nyan meunyoe tajak ngon moto lôt. Ubé paih saboh moto timang geudeh, ituléh bak lorong nyan, Lorong Abu Ibrahim Waila. Lorong Abu Ibrahim ituléh. Lôn tanyong keupeue ituléh Lorong Abu Ibrahim. Geupeugah lé ureuëng inan, meunoe Teungku. Awai, uroe jih Abu, bèk lé ilôn sang mic ureuëng gèt paih lé, oh ka ureuëng thon. Aci neupeubeuet lom bèk ureuëng. Hon, cit neupeubeuet efek bèk uteuk puta keujadian. Nyang ka abéh, ha? Puji ureuëng-ureuëng. Apui nyang deh, ha? Ka? Rupanya kan ipeugèt Lorong Abu Ibrahim Waila, bak saboh uroe Abu geujak ngon honda. Na ajudan geuh, ajudan. Geukheun lé Abu, watée nyan gohlom na lorong. Geukheun lé Abu tulak honda, lam blang, lam blang itulak honda. Tulak teuk lam blang honda. Ibeudôh ajudan itulak, Abu geutulak cit honda, tulak lam blang. Igob teungoh imeu-u Teungku. Ikeubah langai-langai lé ureuëng meujak tulak teuk honda Abu ramé-ramé. Tulak ju tumbôh gampông Beuladeh. Lam blang tulak honda. Maka lucu lam blang tulak honda. Rupanya gara-gara geutulak honda lé Abu inan teududoe ibangon jalan. Ipeugah di jalan ku, jalan nyan teumbôs bak gampông geutulak honda lé Abu Waila. Maka iboh teuk nan Jalan Abu Ibrahim Waila. Neueu keuleubehan Abu, geutulak honda lam blang jeuet jalan. Itanyoe tatulak ateueh jalan jeuet blang. Abu Ibrahim Waila peureunah geucok gapu sineuk, gapu tuléh. Geujak bak keudè nyang Meulaboh, geuceue bak bintéh keudè, tri, geuceue, timang gu, lagèe teuboh beuneung. Na padum uroe keumudian, iék di banjir. Watèe iék banjir, geuceue lé Abu. Hana leubeh, hana kureueng, nyang keu na iék ie gu lagèe meuceue nyan iék ie. Nyan geuteupeue keujadian ukeue. Nyan ban Abu Ibrahim Waila. Sidroe ureueng, ureueng tuha nyan geuceurita bak lôn. Ilôn teungku keu Abu Waila nyan hantom lôn hai Abu kheun gobnyan. Ureueng Waila ceurita bak lôn. Seubab ilôn ngon Abu seulayeue lôn. Tuha Abu lé bék ôk tuha Abu. Ilôn abang lôn hôi keu gobnyan, kareuna kamoe sapat meu'en jameun. Jadi bak saboh uroe watèe musém meukat-meukat minyeuk, bloe-bloe minyeuk, minyeuk payah that na watèe nyan. Payah that, teudiak cok bak galon ijaga lé pulisi. Geukheun bak Abu Waila lé ureueng nyan, "Abang, nyoe sang nyang payah that lam gampông minyeuk payah that na. Nyoe meucan tameukat minyeuk le péng teuh. Meunyoe meunan neubi pangkai bék ôk. Neubi pangkai lôn keuneuk bloe minyeuk, tameukat-meukat minyeuk." Ya, geulakèe. Ka hék geulakèe péng bak Abu Waila. "Neubi hai abang hai," kheun gobnyan. Geuculok jaroe lam gantong geusuet péng 500 rupiah. 500 rupiah péng ting. Ha, geukheun. Ingat geuh lé ureueng nyan, 500 rupiah puta tabloe. 500 rupiah meugeukhem teuk, 500 neujok, beuleu neujok. Pane jeuet tabloe minyeuk 500. Geuseuôt lé Abu Waila, meunyoe han ka tueng ka geulawa lam jregen geudeh. Ka keuh geucok péng nyan meugeutiek lam jregen minyeuk. Geujak mita péng pai laén uku meugeujak bloe minyeuk. Geujak bak galon gob laén hana minyeuk, gobnyan na minyeuk. Keu gob laén han ibi, keu gobnyan ibi. Ijaga lé pulisi lom inan uku bak galon, i gobnyan ikeue pulisi geupeuduek jregen. Hantom peureunah ipeugah sapeue. Oh, lheueh geuangkot geuwoe keudeh ka trok gampông barô geubuek pulisi. Nyan ban rupanya dudoe seunang geuh gara-gara geumeukat minyeuk, rupanya péng Abu lam jregen. Nyan ureueng kasyaf. Jadi ureueng kasyaf nyan seumacam lom di Aceh Teungku Chik Tanoh Abee, kan? Kuchik Tanoh Abee, na tom deungoe-deungoe Kuchik Tanoh Abee? Nah, Teungku Chik Tanoh Abee, Teungku jameun di Aceh. Geutanyoe gohlom lahé, ma geutanyoe gohlom na. Teungku Chik Tanoh Abee ka lheueh geupeugét riwayat, geupeugét nazam lé Teungku Chik Tanoh Abee, 10 nyang rayeuk tanda kiamat. Tanda keuneuk kiamat 10 nyang rayeuk. Meunyoe taeu nyoe ka sép tanda nyan, tinggai preh watée sagai. Tanda-tanda donya ka akhé geupeugét lé Abu Teungku Chik Tanoh Abee, ci neueu mandum trok. Puta nyang geupeugét jameun trok. Akan keujadian lam gampông teudong keudè meubanja. Uroe nyoe ka trok? Ban saboh nyan keudè, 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 neueu ikeue meulasah keudè. Hana teutuho-tuho jak keudè, ban saboh nyan lam blang ka idong kaphé. Padahai blang-blang ureueng Islam tapi teumeung duek kaphé. Ka keudè ban saboh nyan. Alheuh nyan geupeugét lom tanda akhé apui tutong ban saboh nyan. Ka trok tutong ban saboh nyan. Hana tutong inoe, tutong ideh, hana tutong i Ulèe Glé, tutong di Pidie, di Meureudu, hana tutong di Meureudu, tutong di Sigli, tutong, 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 ka trok. Alheuh nyan peue lom? Ie raya hana pre-pre, ka trok ie raya neukalon. Ie raya piôh bak tanyoe ijak bak gob, baroesa piôh di Malaysia. I Malaysia ka ngop bubong-bubong rumoh. Uroe nyan kheun ureueng Aceh i Malaysia maksiet that, puhan teuma bah beuhanyot i keudeh. Gohlom habéh teungoh tapeusapat bantuan ideh. Di ureueng Aceh teungoh peusapat bantuan keuneuk kirém Malaysia, barô keuneuk trok ka ie raya bak tanyoe ka payah tacok pulang. Ka? Hana eu trok mandum kan? Alheuh nyan tanda kiamat, prang saudara. Ka trok, ka lheueh teurasa nyoe. Uroe nyan TNI lawan TNA. Sabe-sabe Islam, watée muprang, ibeudôh TNI timbak, "Allahu Akbar!" Bum! Iseuôt lé awak TNA, "Walillahil hamd!" Sabe-sabe Islam ka trok. Meunyoe meunan cit neukalon ureueng kasyaf meunan geupeugah Tuhan. Jadi ureueng kasyaf sidroe ureueng nyang le desya. Na deungoe? Sidroe ureuëng nyang le desya geulakée amphon bak Allah, geupeuamphon lé Allah, bisa kasyaf, peulom ureuëng nyang hana meudau, ya kan? Ureuëng nyang meudesya nyang geupeuamphon desya bisa kasyaf, peulom ureuëng hana meudau. Na ureuëng hana meudesya? Na? Na, ngku. Nyoe malam nyoe di gampông Meunasah Beureumbang nyoe kan. Nyoe untông na ureuëng hana meudesya lam kawan nyoe, ramé that ureuëng hana meudesya nyoe, ngku. Sangkira tinggai tanyoe-tanyoe nyang meudesya, sang cit geulanteue itreun itak mandum, ngku. Tapi karena meujampu geutanyoe malam nyoe ngon ureuëng nyang hana meudesya, maka bala geupeutheun lé Tuhan. Geubri ujeuen mantong sagai. Ujeuen pih ujeuen ié treun. Meunyoe sangkira hana ureuëng nyang hana meudesya nyan, kon ujeuen ié apui treun. Na ureuëng hana meudesya peue hana? I Meunasah Beureumbang, na peue hana? Na. Toh ureuëng hana meudesya? Ya, nyang duek bak kurusi ikeue. Hana meudesya, duek ipat lom. Nyang kalon balek. Aneuëk manyak ubeuet nyang kalon balek na desya? Hana. Watée hana meudesya, ureuëng nyang hana desya deurajat sama ngon malaikat. Nyang keujeuet ka watée taba aneuëk miet ka lam seulingku taba bak gob ka na. Watée taba rumoh gob jak jok seudeukah, hai pat. Alah bék geudeh kheun mai. Alah keupeue geudeh lam até mai, pakon neujok ju lom tamah lom. Geukheun lé ureuëng po rumoh, bék hai hana mangat, woe soh malaikat. Padahai aneuëk miet geuba geupeu kheun malaikat. Padahai nyang taba ureuëng, tapi pakon geukheun malaikat. Rupanya tingkatan jih karena hana desya saban ngon malaikat. Nyang keujeuet na aneuëk miet nyang hana desya, na nyang geupeugah kasyaf lé Tuhan. Na muphom dalam peugah? Ijih kasyaf, geuteupeue 10 thon, 20 thon, 100 thon keuneuk keujadian, nyan ka geuteupeue geuboh nan kasyaf. Itanyoe uroe nyoe kon kasyaf, kacop. Pat beda kasyaf ngon kacop? Meunyoe kacop, lagée tanyoe teuh keujadian barô tateupeue. Pluk icop bak pruet, apap ku. Nah, nyang kacop. Meunyoe kasyaf, ukeue geuteupeue. Contoh aneuëk miet ubeuet saboh, ngku. Na aneuëk miet umu 2 thon, atau hana trok 2 thon, ubeuet, aneuëk miet ubeuet, ngku, kan? Aneuëk miet ubeuet, ubeuet, kan? Rupanya ayah jih mengajar bak sikula, watée beungoh lheueh geuseumayang suboh, meunan lheueh geuseumayang suboh geusôk bajée-bajée, lheueh geumanoe-manoe ka gleh geusôk bajée-bajée, ayah jih mengajar keudeh u Batée Iliek. Samalanga mengajar ayah ngon honda geujak. Asai geuneuk jak ayah jih, geucok aneuëk geuh lam ubeuet nyan geutingku siat. Geucok geupeuduek ateueh honda geuba lam gampông jak bloe kueh. Lheueh geubloe kueh geujok keu aneuëk. Watée keuneuk beurangkat, geukheun lé ayah, "Ayah jak ilée, beuh, dadah, dadah, dadah lom." Aneuëk miet ubeuet, "Dadah." Kheun lé ma, "Kiss bye, kiss bye." Muah! Rupanya tiep-tiep beungoh lagée nyan. Bak sibeungoh nungku meuhai tem teuk. Rupanya hai tem aneuëk nyan imoe sabe-sabe. Ilakée seutôt yah hai. Watée ilakée seutôt yah hai, rupanya ayah hai geucok jak bloe kueh lom. Geujok lom. Watée geujok lom lé ayah, hai tem cit imoe nungku. Geukheun lé yah bak mai, "Hai, ka peutamong u dalam keudeh." Geucok lé mai geutarek nungku geupeutamong u dalam. Watée geutarek lé ma, jitarek jilbab mai lé aneuëk. Rupanya iklok muka-muka mai. Watée jiklok muka mai meugaréh inoe lhée krek nungku, habéh teubiet darah. Padahai di mai barokon cukup gét geujaga muka nungku, beudak bak online geupeusan. Tapi rupanya ka iklok lé aneuëk, imoe sabe-sabe lakée seutôt yah. Rupanya geubeudôh yah geuteubiet teuk. Watée geuniak meungajar, trok keunan bak geuteubiet bak simpang ulée glé nyan, bak jalan nyan. Meunan trok keunan itajo moto saboh LR toh puam ipok. Muprek-prek yah inan meuninggai. Itelepon lé gob, "Assalamualaikum," telepon ma, "Waalaikumsalam." Ayah si nyak ka geutinggai geutanyoe. Masya Allah, geumo ma ubé raya nyoe. Rupanya aneuk nyan ka bunoe awai mo teungku. Iteupeue lé aneuk nyan ayah keuneuk meulinggai. Ineuk peugah hanjeuet. Padahai ineuk peugah lé aneuk, "Ayah, ayah, bèk neujak, ayah, 300 ka trok umu du, ipreh droeneuh." Hanjeuet ipeugah. Iteupeue hanjeuet ipeugah. Watèe ka jeuet ipeugah, geubalek Tuhan hana iteupeue. Meusti geutanyoe kan ka jeuet ipeugah, hana teupeue lé. Man peujeuet geubalek teungku, meusti jeuet iteupeue jeuet ipeugah, kok bahaya lom. Pakon bahaya teungku, abéh ipeugah rahsia yah bak ma. Teuguwoe yah ipeugah bak mak, "Mak, mak, tayong sang karena mak laén saboh teuk." Ayah bunoe ideh pajoh bu deh, meureudu deh. Ngon ureueng inong nyan. Geukheun lé yah, "Bèk angkon-angkon, peue nyang angkon-angkon." Abéh ipeugah aju mandum, mandum leungkap fakta. Teuhah bahaya. Alèh nyan dudoe mi buka rahsia ma lom bak yah. "Ayah, ayah, tanyoe pih karab na apak saboh teuk." Imak beuklam simalam beungoh hana teungeut geu-inbox agam laén. Geutuléh nyoe, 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 nyoe. Peuet goe kirém gamba. Mak tanyoe na nyang hana sôk jilbab kirém gamba keudeh. Ayah jih piôh uma hana geusôk bajèe kirém keunoe. Habéh peugah rahsia. Teuma meunyoe rahsia tanyoe habéh bongkar lé aneuk tiep uroe peugah nyan teungku. Han teupeue pih nyan cok listrik ka lam cok meuculok lam punggong jih teuculok. Pele. Nyang u hana ie. Una hana teubiet. Bèk neu keunoe malèe gob. Ai tem i. Bukai lé. Empat ai tem i. Meunyoe meunan nyan ka cap geupeugah Tuhan. Ka. Jadi deuh ikalon lé jih, han deuh ikalon lé gob. Deuh geukalon lé malaikat, han deuh ikalon lé manusia. Deuh ikalon lé binatang, han deuh ikalon lé manusia. Jadi na cahya lam donya nyoe nyang teumbus ban tujoh lapéh langét. Nyang na deuh kalon malaikat. Puta nyan, cahya nyan, ci neu peue teumpat. Nyang peurtama, nyang ibeudôh cahya teumbus ban tujoh lapéh langét lam donya nyoe Ka'bah. Ka'bah nyan i Meukah tok nyang na. Nyang Ka'bah. Ka'bah nyan Baitullah. Puta Baitullah, rumoh Allah. Jadi watèe phon geupeugöt donya nyoe nunggu, watèe phon-phon geupeugöt donya nyoe lé Allah, i Meukah geupeugöt, idéh phon geupeugöt. Watèe phon jeuet donya nyoe nunggu lagèe keuboh ie nunggu. Lagèe keuboh ie. Maka geuboh nan lam Al-Quran Bakkah. Bakkatun mubarakah. Puta Bakkah nyang keuboh. Jadi donya nyoe watèe jeuet phon nunggu lagèe tanyoe plè rinso lam meusén cuci nunggu. Teududoe proses trép bak trép, kreueh, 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 kreueh. Watèe kreueh meujeuet lagèe donya nyoe. Nyang keujeuet peue nyang geupeugöt Tuhan nyan meunyoe bahasa jih na proses geupeugöt. Jeuet manusia lagèe nyan geupeugöt Tuhan. Neu jeuet tanyoe manusia dari segumpal mani. Dari segumpal mani dudoe jeuet keu segumpal darah. Dari segumpal darah jeuet keu segumpal daging. Geupruh teuk roh baru jeuet keu manusia. Meunyoe meunan donya nyoe geupeugöt Tuhan lagèe nyan, na proses. Rupanya kreueh, kreueh, kreueh donya, watèe ka jeuet lagèe donya nyoe, baru dudoe ka geupeugöt manusia, meutrok teuk manusia keunan. Trok manusia ramé, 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 watèe ka ramé, Allah ka geupeugöt Ka'bah, ka ramé ureueng, watèe ka meutamon ureueng, geubalek nan dari Bakkah jeuet keu Meukah, puta Meukah. Kota Meukah, kota nyang keujeuet meunyoe ka ramé, ka teudong bangunan ka ramé, geubalek nan kota. Pat tinggai kota Bireuen. Pat tinggai kota Banda Aceh. Pat tinggai? Kota Lhokseumawe. Pat tinggai? Kota Berembang. Nggak cocok banget gitu loh. Kan lom ramé. Bang ka idong toko-toko ka le singoh ka ikheun kota lé ureueng. Meunyoe meunan Teungku, ka jeuet keu kota Meukah. Jadi Ka'bah awai ka na, Teungku. Watée masa Nabi Nuh ié raya, banjir raya that-that, geupinah Ka'bah lé Allah. Dudoe masa Nabi Ibrahim, Allah geupeurintah keulai bak Nabi Ibrahim. "Ibrahim, na lôn ya Allah, tabeudôh gata tajak tayak bangun lom Ka'bah keulai." Beudôh Nabi Ibrahim jak yak bangun Ka'bah. Neukheun lé Nabi Ibrahim bak Allah, "Ya Allah, hana lôn tupat lé dasar, pondasi hana lôn tupat lé, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Ibrahim, taeu u langét, geuyue kalon u langét na awan meutumpôk itam. Taseutôt awan nyan." Beudôh seutôt Nabi Ibrahim ijak awan, ijak awan nyan dudoe meuidong teuk. Watée idong ibeudôh cahya. Watée ibeudôh cahya nyan keuh pondasi Ka'bah, bak dasar geupeugét Ka'bah. Beudôh Nabi Allah Ibrahim geubangun Ka'bah. Watée geubangun Ka'bah nyan, Allah neukheun bak malaikat, "Malaikat, na lôn ya Allah, cok batée sineuk nyang na dalam syeuruga, tajok bak Nabi Ibrahim, tayue peuduek bak sagoe Ka'bah." Batée nyan geuboh nan Hajar Aswad. Peue ta Hajar Aswad? Hajar batée, aswad artinya bersangatan hitam, batée nyang bersangatan hitam. Dasar droe batée nyan ka itam, bukon. Putéh batée nyan, putéh that-that. Pakon jeuet keu hitam? Di saát watée ka meupeuduek bak sagoe Ka'bah, ubena manusia ijak yak tawaf, watée tawaf icôm batée nyan. Rupanya batée nyan Teungku lagée beusoe beurani. Watée tacôm batée nyan, itarek. Peue ta itarek? Itarek bak tanyoe. Peue ta itarek? Itarek desya geuta. Ya, ureueng meunyoe ka tacôm bak Hajar Aswad, nyan desya tanyoe icok keu jih mandum. Tanyoe lagée putéh lagée lahé bak ma teuh putéh gleh, putéh hana desya. Jadi karena desya manusia iseudot lé jih, ipuek lé jih mandum icok desya gob, maka desya itu hitam. Nyang keujeuet batée nyan jeuet hitam. Nyang keujeuet ada ileumé terbagi dua, na ileumé putéh, na ileumé hitam. Ileumé hitam hana gét, Teungku. Ileumé putéh teuh peugét dayah, nyan ureueng jak u dayah, ileumé putéh. Peugét i meulasah, samadiyah i meulasah ju, meuratéb cok mik peuduek ju, la ilaha illallah, la ilaha illallah, bak mik ju, Teungku. Nyan ata putéh, seumeubeuet lagée nyan, puhu lampu jak ramé-ramé. Tapi meunyoe ata itam, Teungku, hana jeulaih. Ureueng seumeubeuet ileumé itam pane na. Kunci pintoe rak keue tamong rak dapu. Igob laén ipuhu lampu, igob nyan geupeulon lampu. Hina lam teupok nyan, ait, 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 lam teupok nyan, ka teupeu that. Nyan, maka tanyoe neu dakwah putéh. Tapeugét lampu-lampu, peugét hiasan lagée peulamin lom. Hei, ureueng beuramé. Meunyoe dakwah hana gét, Teungku, cit model musoh-musoh. Meunyoe meunan, Teungku, hai. Batée Hajar Aswad, singoh di akhirat geupeugét lé Allah Taala na lidah. Geuboh lidah, geuboh mata lé Allah. Iék saksi lé batée nyan, ureueng-ureueng nyang peureunah com batée nyan, iék saksi lé Hajar Aswad singoh. Meunyoe iék saksi lé Hajar Aswad, ureueng nyang iék saksi nyan mandum seulamat tamong dalam syuru. Nyan, Hajar Aswad. Nyang keujeuet udeb geutanyoe meunyangkot ngon batée. Dalam ibadat tanyoe na meunyangkot ngon batée. Aci neu udeb tanyoe kan, dari udeb sampai maté tanyoe trok akhirat meusangkot ngon batée. Hana patéh ci neukalon. Sidroe ureueng inong di Meunasah Beureumbang melahirkan, jameun. Ureueng inong melahirkan. Watée melahirkan meunan ban lahé, geucok aneuk batée ubé boh u teupuliek geutot. Lheueh geutot batée nyan geubalot ngon ôn lawah. Óh lheueh geubalot ngon ôn lawah, geucok geubalot ngon ija andok tuha, geucok geupeuduek bak pruet kana. Ya kan? Nyoe awai. Basa Aceh peue ta geukheun? Madeueng. Nyoe bahasa Pidie madeueng. Ya kan? Berarti bahasa Aceh madeueng, ureueng inong madeueng. Awak agam bahasa Indonesia madang, lagèe teujalon. Nyang meunyoe phon ka salah sampai habéh salah. Ureueng inong madeueng geucok batèe geupeuduek bak pruet ka phon nyoe. Alèh nyan tabeudôh tajak bak dapu. Bak dapu nyan trok tapeuduek beulangong, tapeuduek kanot, beuna batèe cit lhèe neuk. Geuboh nan batèe seulungkée nyan kan? Seulungkée. Aneuk inong beulara nan bahasa Indonesia seulungkai. Ka. Alèh nyan tapajoh bu beuna kuah. Kuah nyan pih beuna alat, beuna asam. Payah tapéh cit. Meunyoe meunan beuna batèe, batèe peue? Batèe mupéh. Ka? Beuna batèe. Cit batèe sabe-sabe nyoe. Kamoe agam meujak u glé, meujak u blang, meujak u lampôh. Meuba cangkôi, meuba parang, meuba babat. Beuna batèe cit, ngak tajam cangkôi, ngak tajam parang, ngak tajam babat. Beuna batèe, batèe meuasah, batèe kan? Hana eu batèe tapi. Tapeugöt rumoh, ngak kong rumoh, beuna batèe cit. Batèe koral, batèe keurikil, batu bata. Batèe. Kamoe agam ngak ganteng siangen beuna incin. Bak incin nyan pih beuna batèe. Sampai uroe nyan sibok ngon batèe nyan siat. Di kamoe sibok ngon batèe, droeneuh ngon bungong. Ka? Beudôh cok peubloe kaméng-kaméng, jak u Meulaboh, jak seutôt 300 u Meulaboh, jak mita batèe. Jak mita batèe giok. Rupanya asah puwoe keunoe trok ulèe glé, asah lhèe uroe barô lheueh. Watèe lheueh jikat keu incin puwoe rumoh, peugah teuk bak ipeuriksa, "Oh, kon giok bang, solar." Ka solar. Meupép-pép peurumoh rab dua uroe geupeubloe kaméng, jak bloe incin. Geutumbok peurumoh ngon batèe nyan, rupanya kon solar, Teungku, Pertamax ideubiet. Batèe. Na ureueng di gampông geutanyoe, Teungku, buet geuh, geutreun lam krueng geujak kuet batèe. Batèe cit. Jak cok batèe, peuteungoh batèe. Alèh nyan nyang habéh tapike, na ureueng di Meunasah Beureumbang, teuh malam bak keudè kupi geupéh batèe. Puam, ék nam, ék lhèe, ék kah, ék kèe, ék ma kah, ék ma kèe. Nyang keu nyan buet geuh, batèe, pluek maté geuh. Watèe maté bak ulèe sineuk, bak gaki sineuk, geupeuduek batèe. Teukeudi tamong syeuruga meureumpok ngon batèe Hajar Aswad. Teukeudi tamong nuraka, lam nuraka pih na batèe. Asoe nuraka, waquduhan nasu wal hijarah. Asoe nuraka manusia ngon aneuk batèe. Geutanyoe dalam ibadat geutanyoe meunyangkot ngon aneuk batèe. Ka'bah nyan batèe, Teungku. Ya, tanyoe keunan keu seumayang, kon taseumah batèe. Allah peurintah keunan keu mandum keu persatuan geutanyoe, artinya meunyangkot cit ngon batèe. Ka Allah, Nabi Ibrahim geupeugah Ka'bah. Watèe geupeugah Ka'bah lé Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, Teungku, geuikat unta ikeue inan, geupeuéh unta. Jadi bak geuikat unta nyan geuboh nan Hijir Ismail. Nyang keujeuet ureueng meurupah-rupah keunan tamong jak seumayang bak Hijir Ismail. Bak iéh unta Nabi Ismail, Teungku. Nyan dub mulia, geupeumulia trok bak unta Nabi Ismail lé Allah. Nyan iéh unta geuh nyan meurupah-rupah ureueng keunan, itanyoe bak taéh, itanyoe hai tem éh goe. Ka, rupanya watèe ka lheueh nyan ka geupeuduek Hajar Aswad, Ka'bah ka lheueh, Allah neukheun bak Nabi Ibrahim, "Ibrahim, na lôn ya Allah." Hai, dong bak sagoe Ka'bah. Hôi lé gata, tawök lé gata ubena manusia dalam donya tayue jak keunoe, tayue jak tawaf. Geuhôi meuyue hôi manusia. Tahôi lé gata nyang peurtama manusia nyang ka udeb. Nyang keudua, tahôi lé gata manusia nyang galom udeb. Nan deungoe kok aneh haba nyoe kan? Nabi Ibrahim geuyue lé Allah geuyue hôi manusia nyang ka udeb. Nyang keudua, nyang galom udeb. Artinya nyang ka maté hana geuhôi lé. Toh manusia nyang ka udeb. Ha, lagée tanyoe ka udeb. Toh manusia nyang gohlom udeb, nyang mantong lam rahim mak, mantong lam sulbiyah. Geuyue hôi. Geuseuôt lé Nabi Ibrahim, "Ya Allah, adak teukeudi lôn hôi, ya Allah," han deungoe. Awaknyan di meunasah beureumbang lalée jak u blang keudroe. Awaknyan di meunasah beureumbang lalée meukat keudroe. Hana mungken deuh ideungoe lôn hôi, ya Allah. Geujaweueb lé Allah Taala, "Ibrahim, tugaih gata hôi, tugaih lôn peudeungoe." Beudôh gata hôi. Beudôh Nabi Allah Ibrahim geudong bak sagoe Ka'bah, geuék ateueh aneuk batée sineuk. Nyan batée nyan geuboh nan makam Ibrahim. Jadi watée takheun makam, tanyoe tapike kuburan. Padahai kon, bahasa Arab kama berdiri, makam tempat berdiri, makam tempat berdiri. Kamat. Keunan watée seumayang geuyue kamat? Peue ta kamat? Berdiri dong. Dong baru Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dong, dong, dong. Ha, pasal dia kan? Geuyue dong. Rupanya teungku geudong di Nabi Ibrahim. Watée geudong bak sagoe Ka'bah, geuhôi tu ubena manusia. Geuhôi. Jadi meunyoe basa geutanyoe ban geuhôi meunoe, Yusuf. Ka ubena Yusuf lam donya. Yusuf nyang ka udeb dan nyang gohlom udeb, nyang mantong lam pruet ma nyang keuneuk boh nan Yusuf ka geuhôi. Ibrahim, Daud, Zulkifli, nyang macam geuhôi nyan. Geuhôi mandum, keunoe, keunoe jak, jak tawaf. Ya inong geuhôi Hindon, Jainabon, Bunsu. Geuhôi mandum, Sapiah, keunoe. Rupanya teungku, soe nyang seuôt? Roh geutanyoe seuôt. Iseuôt lé roh geutanyoe, "Labbaik. Labbaik." Peue ta labbaik? Kamoe peunuhi panggilanmu, ya Allah. Nyang keujeuet ureuëng watée geujak u Tanoh Suci, ban geutamong bak Tanoh Hareuem, nyan lam moto kheun mandum, meusti ureuëng dari Madinah beurangkat. Watée ka trok keuneuk tamong lam Tanoh Hareuem Meukah, nyan ramé-ramé kheun lam moto, "Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, la syarika laka labbaik." Ya, labbaik, kami penuhi. Jadi na bahasa ureuëng meunoe, ku meunyoe bahasa tanyoe, meunyoe bahasa Aceh meunoe tapeugah. Watée geuhôi nyan, oh, geuseuôt. Jadi phon ju geuhôi meunan ban geuhôi, meusti Ismail, oh. Na nyang dua goe geuseuôt, oh, oh. Na nyang lhée goe, oh, oh, oh. Nyoe pat lôn, nyoe pat lôn, nyoe bahasa tanyoe, nyoe pat lôn, geuseuôt. Na ureuëng ka hék geuhôi, dudoe geuseuôt, nyoe pat lôn. Na ureuëng nyang hék geuhôi, meusigoe hana geuseuôt. Jadi maka udeb geutanyoe teungku, meunurot taseuôt. Nyang keujeuet na ureuëng teungku awai geuseuôt bagaih meuteumé jak u Tanoh Suci. Manyak ka meurumpok jak u Tanoh Suci. Barô ihafai Quran 10 juz. Ibeudôh bupati ibi tiket saboh jak u Tanoh Suci, 10 juz ibaca Quran ihafai, ka leupah u Tanoh Suci. Bagaih iseuôt. Itanyoe nyang tuha-tuha abéh juz ka tahafai, juz wortel, juz bukat, juz hana boh timon thok, hék tahafai, hana leupah-leupah. Na ureuëng teulat geuseuôt, ka teulat meuteumé jak haji, ka tuha geuh. Ka payah ngon kursi ruda barô trok keudeh. Ha, kan? Na ureuëng nyang hana geuseuôt, sampai hana leupah geuh. Kaya di meunasah nyoe, meunasah beureumbang, kaya beurangkasoe jeuet. Na nyang rumoh ka lhée boh tingkat, tapi na rumoh inong balée, gobnyan ka leupah u Tanoh Suci. Nyang lhée boh tingkat rumoh nyan teungku bék u Tanoh Suci, gobnyan u Tanoh Mirah hana tom geujak. Di Tanoh Mirah matang. Hana roh geuseuôt. Rupanya ureuëng nyang seuôt nyan meunoe teungku. Lheueh geuseuôt, beudôh Nabi Ibrahim geutreun. Watée geutreun Nabi Ibrahim, ijak Iblih teungku midong teuh Iblih bak sagoe Ka'bah. Nyan trok bak sagoe Ka'bah na Iblih. Idong Iblih meuihôi teuk lé Iblih. Iblih pih jihôi manusia. Ihôi lé manusia, "Pulan bin Pulan." Na nyang geuseuôt, "Oh!" Maka ureuëng nyang geuhôi, ihôi lé Iblih nyan leupah cit u Tanoh Suci. Tapi watée trok u Tanoh Suci Teungku, lheueh troh keudeh u Tanoh Suci hana geuteumeung ibadat. Na ureuëng inong trok keudeh Teungku meuhalangan sabe-sabe. Hana geuteumeung tawaf, hana geuteumeung sa'i geuh. Lalée ngon meuhalangan sabe, piôh halangan, cirét sabe-sabe. Pokok jih urusan ngon pampers saja geuh. Sampai ka geuwoe Tanoh Suci, hana teupeue pih. Maka na ureuëng nyang ka leupah ngon panggilan Nabi Allah Ibrahim Teungku meuri ju. Meunyoe ya agam barokon luweue puntông teuguwoe kamija krông. Nyoe beutôi tanyoe kon hanjeuet sôk luweue, kan? Tapi kamija krông barokon hana tupi bak ulée, nyoe ka na tupi. Barokon beu-o seumayang, nyoe ka jeumot seumayang. Barokon beu-o seumayang sunat, uroe nyoe ka jeumot seumayang sunat. Barokon kriet putôh bina bulée, meuputéh ya kriet. Tapi lheueh geuwoe Tanoh Suci ka gét akai. Teuh aneuk miet muda ipeugét santunan aneuk yatim, peugah nyoe tabi breuh, geutôi ka bak lôn gak cok 10 boh guni. Oh, aneuk miet peumuda ipeugah dakwah padum sép péng, pat bak lôn kacok bacut. Ya, meunan peue-peue nyang ipeubuet lé aneuk miet muda keu agama geudukung, nyan tanda panggilan Nabi Ibrahim. Tapi na ureuëng panggilan Iblih Teungku. Ya, nyang panggilan Iblih nyoe teuguwoe Tanoh Suci meuramah ju-ju. Di ureuëng inong, meunyoe basa tanyoe ureuëng inong barokon Teungku hana dub nan keutat, geusôk i luweue, nyoe i luweue cukôp keutat ka. Sép keutat hajah. Teujak ureuëng i rumoh itanyong kiban keuadaan hajah, geuseuôt, "Alhamdulillah." Alhamdulillah. Geukheun lom, "Kameudoa, ku boh beuleupah ku sigoe teuk, untông hana geutamah, ata barosa hana paih." Ban geuwoe hajah nyan di yuma, di silop cukôp manyang, teumeuceungklot silop, teugeujak geuh nyan peureuséh lagée burông woe jrat. Di kacamata, ya Allah, Tuhanku, bebe kaca pion Honda seublah-blah. Di kawat igoe, Teungku, 8 juta kawat igoe, ijo keudeh kawat igoe. 8 juta geupageue babah, igoe ipageue lampôh. Igoe nyang ka geuikat 8 juta bék itamong manok u dalam. Rupanya ayam penyet, ayam loncat, mandum ilop u dalam. Panggilan Iblih, neu artis-artis keunan neu. Woe Tanoh Suci goyangan leubeh parah lom. Ha, kan? Nyang tajeuet peugah nan, Teungku, na nyang teupeh peurasaan, na syedara lam kawan. Nyan, neukalon panggilan Iblis. Meunyoe meunan Teungku ka. Ha. Oh, lheueh Nabi Ibrahim geupeugét Ka'bah, Nabi Ibrahim geudong bak sagoe Ka'bah, Nabi Ibrahim geumeudoa. Peue doa Nabi Ibrahim? Ya, ci deungoe doa Nabi Ibrahim. "Rabbij'al hadza baladan amina warzuq ahlahu minas samarat." "Rabbij'al hadza," ya Allah, neupeugét hadza ini baladan, ini nanggroe baladan amina, nanggroe nyang aman. Neupeugét nanggroe nyoe nanggroe aman, ya Allah. "Warzuq ahlahu," neubi rezeki, ya Allah, keu ureuëng nanggroe nyoe, "minas samarat," daripada buah-buahan. Aneh doa Nabi Ibrahim. Pakon aneh? Nabi Ibrahim geulakée, "Ya Allah, neubi ureuëng nanggroe nyoe rezeki boh kayée, ya Allah, buah-buahan." Nabi Ibrahim geulakée boh, hana geulakée bak. Maka di Arab na boh hana bak. Di Arab nyan boh kayée dumpeue na, Teungku, boh pisang di Arab. Subhanallah, cit nyang bak-bak Teungku Haji nyang ka lheueh jak, ubé-bé sapai boh pisang, Teungku. Saboh tapajoh ék nyang dapat ulée glé, Teungku.